Rosmi Terangpi aphan Duarbagori KSU Head Branch lapen Saturday Market kebi atum candle amei kekaidun. Rosmi Terangpi aphan Dilip Rongphar rape and murder arphu Duarbagori KSU Head Branch lapen Saturday Market along dokan chobi atum pen chelangpet pen candle kethor ajaimek kedengpon. 25 number Nilip constituency angkang Borpung Rosmi Terangpi ke inut arta 12 a-osopi lang lapen lo kacharliji aphan pura Dalamara Rongtereng alongsi kedo. Lasi Christmas New Year celebration dunji aphan hem chedamjuilo lapen Rosmi Terangpi puthot school aboha along chevangpo pu amat rong isivet Dilip Rongphar along bike nangchethapdun thotlo. Dilip Rongphar aning keho ajok tovar ibeng repdet amat pathilotlo. Amat aboha ta cheleledetlo. 5 days aphitsi kelonglo. Lapen keduk ajoksi pini lapu kephonanglo pu apo abang keso ajoksi kethitang arpum an asopi Rosmi Terangpi aphan anta nangchethekdun longledetlo. Lasi laso ajok Duarbagori KSU Head Branch lapen weekly Saturday Market dokan kebi atum pen chelangpet pen candle amei kekai ajaimek kedengpon. Akarjong kedo kethakdun pameji aphan pusi bangso candle amei kekai ajaimek seta kedengpon. Rongteke pen Harson Ronghang report, Time News Diphu. Ni phli pho aphrang sitame ilitum abirta longponlo je Borpung pen vangbom ilitum abong Rosmi Terangpi alangli vangbom ahut sitame hadak tovar ibeng pen konatma kele nangji adim leledet ajoine sitame dak penang an arat atum hur chodutlo. Labangso aputhak pini arni kangsam apor puthot birta longthulo, birta kelong ateng pen alangliphan sitame inut apinso alangliphan kevan abang hadak amen lake Dilip Rongphar, alangli hadak pen van pen alangliphan kepale nangji adim an palele pen tovar ibengsi alangliphan hadaksi alangliphan torture pen alangliphan cholangrem pen rape kuri pen alangliphan apran armutikdetlo. Labangso aputhak nelitum arjulong pen nelitum sitame ining kipung pen ba ining sitame kacherengno ining kipung pen nelitum sitame ladak chingrum pen alangliphan ahokpet akangsai justice long nangji pu athesi nelitum ladak Deithor ahavar kadokave chingrum pen alangliphan justice hangpilo. Laso ajoinesi nelitum dak chingrumlo. Alangli arta lake penangsi 12 years, ningkan 12 ta, ningkan 12 kechok lang. Lasi alangliphan asonson la-an arta kave oso alangli lapu-an aduk kedo nang ilitum jinso ko-an, jinso si un-elo kaja, jinso pik anlo. Lasi jate mo aphrang kevang an sitame pini ke alangli pholo. Mo lason thakthaksi ilitum jongsi alangliphan lapuson kacholangrem a-culprit atum aphan ilitum thang action en-e, justice pipe pulotangte pini ke alangli pholo. Mo aphi ke neli ingjir thaipo, nangli ingjir thaipo, ilitum angjir ako lapusi phobompo. Lasi kadokave sitame bangso akesung kephopheji aphan ke komatsi non keklem prapjin pen action en pen alangliphan sitame justice pivek nangji lapusi nelitum Duarbagori KSU Head Branch pen nelitum chikimopon pensi alangliphan justice hangpiponlo. Jongsi Dilip Rongphar aphan jongsi justice pipe pute nanglitum Duarbagori Head Branch ahin pen ansose kachesong amede pangthur thulang ma, ingthur thulang ma? Labang ke ahoklo, nelitum ansose amede sitame pangthur ponthuji, ingthur ponthuji, athema alangliphan la-an alangli kesung kephonang pen, alangliphan torture pen, alangliphan rape det, lapu-an klemdet aphi pen jongsi komatma hala culprit aphan ilitum lapusi pajok longpong pulotangte nelitum ansose si chingrum thu pen alangliphan sitame ansose kangsai pen justice kepalongji aphan nelitum bor-ipon pensi ako chingrum thuji. Tangte nanglitum Duarbagori Head Branch ahin pen okol adak dai kali kaprek kaprek along sitame condolence lapuson kedo ma? Pini si jocheng lang. Pinisi labangso a-incident nelitum abirta kelong pen nelitum sitame ning cherengno pen bangso condolence padoponlo. Lapuson thakthaksi pini nelitum a-incident sitame pinisi kedolang apotsi a-result pini longlo. Lapuson thakthaksi nelitum dak condolence arpu, condolence dengponlo. Lapuson thakthaksi nelitum ako aphrang an sitame kaprek adim sitame lason condolence kepadoponji aphansi chungrilo, pachinisulo. Nelimen Thare Sarkuru Terang, neli Duarbagori KSU President. Si labangso abirta kethanji aphan ta mekkri buprup alam khangjang pipon ma ilitum Karbi Anglong angkangpi Duarbagori ahavar along lapuson akerlangno. La ilitum Karbi akhei aphan isi akerlangno, ilitum ningduk parpik. Lasi kedamtang Arkoi 26 arni ilitum Chinghon amuso kalitang Rosmi Terangpi alangli ahem kachedam pen Tarapung pen vangbom ahut inut Dilip Rongphar abangphu alongsi bike hono dak ajok alangli alongsi nangdun pulo, amat alangli abang, alangli abang mek langno choklem pen apran armudet aputhak lasi nelitum ningduk chepaklanglo Duarbagori Karbi Student Union Head Branch abitung pen patirpi ponsi alangli Rongphar sangho aphan ahokpet akangsai mate alangliphan sitame la ahokpet akangsai pi pen nelitum la justice pinei pusi nelitum ahin pen pachinilo. Lasi ladak nelitum Dolamara along labangso akerlangno kedokok pule nelitum ningjepo alam kali, la pirthe angkang alongsi labangso akerlangno abang avedet nangji pusi nelitum ahin pen jongponlo. Pi apotlo ma alangli lo kecharli pen, alangli lo kecharli aphan lapu-an kachepaduk pen, heloving pen ladak Dolamara pirthe along nangdolo pusi sitame pini alangli lapusonsi nangman nanglo. Lasi Dilip Rongphar aphan nelitum ahin pen ahokpet akangsai nangji pu amen pensi pini alangliphan condolence mate milur thorponsi chikimo ponlo. Lasi nelitum pini labangso kecheng ponlo lapen la justice mate ahokpet akangsai longle tik ke nelitum ington ponpe pusi Karbi Student Union Duarbagori Head Branch ahin pen sitame nangtum pherangke athengno lamthe chepaklang ponlo. Pini porphai arni tili, porphai hini apor si nelitum labangso birta longlo, lasi labangso birta kelong pen ning dukpiklo, nelitum a-video sitame longlo. Lasi nelitum labangso akerlangno abang nelitum akhei, nelitum a-community along avedet nangji pusi nelitum ahin pen kadokave aphan sitame nelitum cherok tok nangji lapuson aputhak sitame than pachini ponlo, anpar sitame nelitum kadokave sitame labangso aputhak akerlangno abang monophi monom tame kavedet nangji aphan abang nelitum cherok tok pen do nangji. Ladak nelitum song le kethe kali, puvoiphit sitame isi kachirip aru pu pensi jongponlo, nelitum Karbi Student Union Duarbagori Head Branch pen patirpi ponsi ladak nangcherapdun. Ladak Deithor angkangpi hithi kulat kachobi abangphu aphi atum anpar sitame nelitum along ladak lo than abangphu akethek atum sitame nangchetongdun. Alanglitum sitame labangso akerlangno nelitum akhei along avedet nangji pu aputhak lo, anpar sitame ningduk nangchepaklangdunsi pini labangso milur kethor ajai mek along nangchetongdun. Neli men Thare Amoron Terang, neli Deithor angkangpi along rat sai klem abangphu. Seng aklong pen kachethanji lasonlo ning kehang, je labangso a-act jitu nelitum karjulong ateng pen, media pen chenglok, jirpo jirpi along pen nelitum arjulonglo, alangliphan Tarapung pen Dolamara vangbom ahutsi alangliphan langremdet lapen pathilot pu labangso akhobor longlok pen ning dukpiklo. Pima ilitum ke kacharli a-osomar atum aphan ke kerapsi kenangji, kethansi ne kenangji, tovar kemesi ilitum kejapon nangji. Bonta lason jongsi ilitum klemrong pulote Karbi akhei ke konatsi ilitum pachingthurdun nanglang. Lasi ning dukpik ilitum labangso abang ke kadokave a-Karbi pen chenglok lapen kadokave akhei sitame ilitum condemn vek nangji. Lapen ke neli ahin pen lake ning aklong pensi condemn lo, kachoklem vek abangphu laphan okor nepchek pen jail thapthot pen loplot la kali. Bonta alangliphan nep ingnangsi alangliphan hengtudet, alangliphan pharsi pidetsi pathilot nangji. Jate mo aphi komatne anut kaprek sitame labangso akam, lason akam kachomatha hedet kedoji aphan. Lapen ilitum kadokave sitame labangso jitu kithilot Rosmi Terangpi alangliphan sitame ilitum justice kelongji aphan, alangliphan ahokpet akangsai kelongji aphan ke ilitum kadokave sitame ilitum cherap chetodun vek nangji. Lapen apuriar atum aphan sitame ilitum cherap chetodun vek nangji. Lahenlo, kardom. Neli ke than paklardaklo, jongsi lason keklem vek amonit aphan jongsi ahok akangsai pen ingsaise, lapen keklem asonthot jongsi alangphan ta anong nam pipe pulote, labang ke ning dukpikji, lapen kadokave sitame thurpaksi chesong vek nangji. Labangso keklem chokche apot ke lake monit ke keklem chokchelo pulote ili kipiji anong nam ipi sitame kechokche anong namsi itum pivek nangpo lake. Laphan ke pharsi pivek nangji, neli ahin pen lake kadokave arat aphan sitame kachiningrilo. Neli men Jamindar Terang, neli Deithor Government School along assistant teacher.